Welcome to today Fresh Manna, special treatment, 2 Kings 5:8 to 11. When Elisha, God prophet, hear say the king tear him cloth, he come send people go meet am, come tell the king, "Wetin make you tear your cloth? Send am make him come meet me, and him go know say Israel really get better prophet wey God send come." So Naaman with all him men come go meet am, come stand for Elisha domot. Elisha say make him servant go tell Naaman, "Make you go wash yourself seven times for Jordan River, then you go well." But Naaman come vex, come waka comot. Dey say, "I been think say him go come outside, come meet me, then call him God name and wave him hand for the disease so that I go come well." All of us like special treatment, abi? Whether na VIP pass, front row seat, or special package wey dem prepare just for us, e dey make us feel important and valued. Na so Naaman, one big military commander, expect that kind of treatment. When he go meet Elijah for healing, he expect special treatment for am. For him mind, him picture say Elisha go wave him hand, shout prayer, do some kind of dramatic miracle. But instead, he get simple instruction, go bath for River Jordan seven times. Naaman vex well well, because the way wey God choose no match wetin him dey expect. He want something wey go loud, dey spectacular, but God give am simple thing. How many times na we sef don miss our own blessing because say we dey look for the extraordinary, come ignore the ordinary obedience wey God want to take show us wetin he want us to see? We go ask God for something for prayer, but we wan decide how and when he go answer am. And if e no look like how we plan am for our mind, we go begin dey doubt whether na God na him really answer. From God, special treatment no be about human status or outward show, na about him grace and glory. God no dey pamper pride at all. Na humility and faith him dey honor. As James 4:6 talk, the simple instruction wey Elisha give Naaman no be mistake at all at all. He use am take remove pride from Naaman body so that the glory no go go the prophet hand, but to God. Many times, God work dey look ordinary because he want make we trust am. No be the method, as Isaiah 55:8 to 9 show. For God sight, obedience better pass big show, and na humility dey open door for miracles. Wetin look too simple to us na often the same thing na im dey show say God dey in charge. Bible get many examples where e look like say God give person special treatment, but na im grace and purpose na im really dey work for them. One such example na Esther, wey find favour for the king hand for chapter 2 verse 17. Esther na orphan and foreigner, but she still receive favour and become queen. Her special treatment no be only because say she fine o, na God put her for position to save him people. Many times, God favour dey resemble special treatment, but e dey carry one big divine purpose pass just our personal enjoyment. Joseph own for Genesis 41:14 na from prison to palace because of special treatment. Joseph move from prison, come go second in command for the Egyptian king country. No be like say na sudden big promotion o, but na God plan na im waka until e come mature. Wetin dey look like overnight success na years of hidden obedience and faithfulness wey God just decide to show for public one day. Daniel nko? Daniel receive special recognition and promotion because of the spirit of excellence wey im carry, as we see am for Daniel 6:3. Daniel stand out because of integrity and wisdom, and God give am favour with kings. That special treatment root na faithfulness, even when pressure and opposition full ground. God dey always honor people wey stand gidigba for righteousness. God own special treatment no be about noise and ceremony, na about grace and transformation. When you dey pray for financial breakthrough, you dey expect sharp sharp miracle money, but God dey push you to start budgeting, make you dey manage well well and to sow faithfully. When you ask God for peace for your house, you dey hope say everything go just suddenly calm, but God dey tell you say time don reach for you to first go apologize and begin to talk gently. When you ask for healing, you dey wait for big dramatic deliverance session, but God dey nudge you to forgive person or change your lifestyle habits. All these instructions fit look too ordinary, but when you obey, extraordinary powers dey come out of them, out of inside of am. Special treatment from God no be about status or show, na about God grace wey dey work to bring glory to God name. Im dey honor humility, faith and obedience. Wetin look ordinary to us dey carry extraordinary power once God don put im hand on top. So wherever you dey, wey you dey need special treatment for God, make you sef ready to treat God with special treatment this season, So make you try waka enter this new year with the mind say, as you want special treatment for God, na so God too want to give you special treatment. Make you come think of these reflection questions. Which simple instruction God don give you wey you dey ignore because e no look special enough? How your extraordinary dey sometimes dey fight with the way God dey do im own things? For which area of your life you suppose to choose humility instead of pride so you fit receive God blessing? How you fit remind yourself every day say obedience na the real special treatment for God's kingdom? Make your prayer come be, Lord, help me make I drop my pride and accept your process. Teach me make I trust your wisdom and wey pass my own expectation. Make I no ever miss my miracle because I dey find drama and show, as I pray in Jesus' name. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh M Devo. For WhatsApp na Fresh Manna channel. For blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.